Lishonile Maswati Lamahle, lona ngumsakato wetitfombe eSwatini TV. Yemukelani tindzaba tensimbi yesikhombisa, nitifundzela nguNothile Sithole. Hambisana naye Zama wakanzimanze singangeni kuto tindzaba natihloko. Indlu yetimphunga seyiphatsise umtsetfo losakhankanywa lobukete tindiza kuleli wemnyaka wa-2019, i-Civil Aviation Bill. Indvuna yetemcebo waphansi nemandla seyisukumise libandla lelitawucinisekisa kutsi emanti atfolakala ngekulingana emaveni lamatsatfu. Indvuna yelitiko letekulima seyemukele tigulumba letingama-64 letinikelwe live leJapan. Tindzaba. Indlu yetimphunga seyiphasise umtsetfo losakhankanywa lobukete tindiza kuleli wemnyaka wa-2019, i-Civil Aviation Bill, Bill number 22 of 2019. Indvuna yetekuchumana Mntfwanenkosi Sikhanyiso itsi kuphasa kwalomtsetfo kutawuba nemtselela lomuhle emnothweni wakuleli. Uma lo mtsetfo losakhankanya wetindiza wemnyaka wa-2019 sowungumtsetfo ngalokugcwele, kusho kutsi umtsetfo wetindiza wemnyaka wa-2009 utawube sawusaba ngumtsetfo. Lo mtsetfo kulokunye uhlose kushicilela imitsetfo yakamhlaba yetindiza. Sihlalo welikomidi lelibuke kusebenta kwelitiko letemisebenti lemkhulu nekutfutsa endlini yetimbunga, imbunga Winnie Nxumalo, kanye nelisekela lesihlalo kule komidi, imbunga Mkhululi Dlamini, bachaza kabanti ngalomtsetfo. Waphindze futhi wabona ICAO ukuthi cha, lo mthetho wona uyevakala, mane akukho aka-separate kahle i-role ya-operator, role and powers of operator na-regulator. Kwabonakala ukuthi cha, litiko kumele lilethe i-bill endlini letawuzama ukuthi yakhe lo mthetho ube in line with the international. Loku substantive ukuthi sithe awuthi uqala lo mthetho, regulator a-regulate, operator a-operate. Timbonga tibese tifaka imivo ngalomtsetfo. Indvuna yelitiko letekuchumana Umntfwanenkosi Sikhanyiso itsi live belilahlekelwa timali ngalokuthi umtsetfo wetindiza takuleli bokwathi ungekho ezingeni lakemhlaba. Kuyo nje le aerospace and aviation industry, thine sibhekile kokuthi njengoba sithi sitawu-launcha brand Eswatini etikweni ka-ICT, sijakile, sibhekile lokuthi vele live litawukhona kunyuka ku-Nation Branding Index ngayo le industry ye-aviation. Sithembe ukuthi nalana ekuthuthukiseni, ekuhambiseni timphahla, lo mthetho uyakufaka lokwekuthi letimpahla letifika ngemikhumbi tingangena kanjani ngaletindiza la eSwatini, ngoba ukhandza ukuthi uma tiye ngale kubomakhelwane setitawubala ama-interest rates lasetulu, i-clearance lesetulu. Ngakulokunye, indvuna yelitiko letekuchumana Umntfwanenkosi Sikhanyiso ngekubambela indvuna yelitiko letemphilo Lizinkosi utfule umtsetfo wekutsengisa imithi wemnyaka wa-2001, i-Pharmacy Bill of 2021. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla, nginathemba inkosi Mavimbela sephalamende. Indvuna yetemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe seyisukumise libandla lelitawucinisekisa kutsi emanti atfolakala ngekulingana emaveni lamatsatfu, lokuyi-Eswatini, Ningizimu Afrika kanye neMozambique. Lesivumelwano sisayinwe tindvuna letibuke tindzaba temanti kulamave lamatsatfu. Tindvuna letibuke tindzaba temanti emaveni lamatsatfu, lokuyi-Eswatini, iNingizimu Afrika kanye neMozambiki, tihlangene lapha eveni kutawusayina sivumelwano tiphindze tivule ngalokusemtsetfweni inhlangano letawusebenta tindzaba temanti kulamave lamatsatfu. Lenhlangano itawuba lapha eveni kantsi itawubuka sive sebantfu labangetulu kwa-70 million. Sive-ke sitawujabula ukuthi sesiwaba ngalokufanele lamanti. Leli office nje lelila litakwenta ama-projects lamaningi lacondzene nemanti. Siyacabanga ukuthi ngoba siyati kusemihlabeni tincabano letinkulu tichamuka ekubangeni emanti. Siyakholwa ke ukuthi kulolo kwenteke namuhla sitaba ne-smooth distribution of water supply in all the three countries. Indvuna yetemanti nekuhlanteka eveni leNingizimu Afrika Senzo Mchunu itsi lenhlangano akukafaneli yehluleke njengobe emanti alilungelo lawonkhe wonke. Minister Upfront, thank you very much for agreeing to be the host of this agreement. Not only today, but host the people who are going to be working for this agreement here and under our ministry. And I'm sure they will, from you, get a source of inspiration. You shared with us where you started as an official at some point and a professional engineer yourself. And we are lucky that this agreement is going to be hosted by somebody very knowledgeable on the issue of water and the history itself. Labanye labebakhona kulomcimbi yindvuna yetemanti eveni leMozambique Joao Osvaldo Moises Mashatine lokujabulele lokwakhiwa kwaleli bandla. Nebelivekati lesifundza lesendasi neAfrika iSADC nabo bebakhona kulomcimbi kutawesekela. Lomsebenzi wesekelwe live leNetherlands nalo lelikhulumile kulomcimbi. The establishment of a river basin organization will play an important role in the coordinated development and management of water resources based on integrated water resource management principles. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela navuma inkosi Nzinisa eMbabane. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza seyemukele tigulumba letingama-64 letibita imali lelinganiselwa ku-36 million emalangeni letinikelwe live leJapan. Ikhuluma lutselutse lapho kubekwa khona impahla yahulumende nayemukela letigulumba. Indvuna ichazile ukuthi letigulumba tifike ngesikhathi lesikahle ngoba sesikhathi sekulima lapho khona sive sitidzinga kakhulu. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza seyibonge kakhulu live leJapan ngekunikelele hulumende ngetigulumba letawusita kakhulu balimi bakuleli. Indvuna beyikhuluma elutselutse lapho kuhlala khona impahla yahulumende i-Regional Development Area. Letigulumba ke baseJapan lababambise live laseSwatini ngato ting 64 setitonke basibambisile nje kokuthi emaswati akhona ukusebenza nekuchaza ke ukuthi cha akusiyo iloni ukuthi mhlawumbe encenye tigulumba lesinikwe tona ukuthi sitawutibhadala kancane kancane budlelwane nje lobuhle lobukhona phakathi kwalamave lobende ukuthi ekugcineni sigcine sithola kubambiseka ngalempahla lesitoyethula namhla esiveni ukuthi ikhona kusita emaswati. Ting 64 ke letigulumba setitonke imali nasingabala ngale mali yalakhaya icishe ibe la kubo 36 million le mali lekufana nekuthi siphiwe yona ngekuphiwa leti mhlawumbe lo munye angabuta ukuthi tipheleleni nawo onke ema-parts ladzingekile. Atikakapheleli ke onke ema-parts kepha ke sesimthumile National Maize Corporation ngokuthi akathatheke lawo ma-parts lamanye lakhona lamanye labevele abekiwe ngokuthi letinye tigulumba lebesinato tigcine tilimala mhlawumbe letinye setindzala kakhulu letinye vele seta-write off kepha ke uye ukhanze ukuthi lawo makhuba ekulima nalawo maplantela nalokwa kusekhona so sebatawuthatha kona nje bakukhaceke kuleti bese kuyasetshenzwa. Lokuhle ngiloko ukuthi nalama parts asicali kuba nato letigulumba tike tabakhona itolo tigulumba ke tawuya kuwo onke lama region tiyawusita khona. Sisabuka nengcingwana yokuthi mhlawumbe vele nati igulumba tiba tineng enough sigcine nje letinye sesitibeka vele la tinkundleni inkundla ngenkundla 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 igcine inesigulumba nje lesi responsible for leyo nkundla bese kuthi ke njalo nakusuka isizini sekuba naleto ke letita kulo supporter lesikhona kuleyo nkundla. Indvuna yithi litiko liyayitfokotela yonke imetamo yekwesekela hulumende kutsi asite balimi kute live likhone kugcina lifika esigabeni sekutikhicitela kudla lokwanele. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Ndlangamandla nginambongwa Dube Lutselutse. Takhamuti letingama-58 tenkhundla yaseNtondozi tiphotfulile etifundvweni tato temakhono lahlukene esikoleni semakhono iSebenta National Institute. Ikhuluma enkhundleni indvuna yelitiko letekuvakasha lephindze ibe lilunga lephalamende lalenkhundla itsi tifundvo temakhono tingadlala indzima lenkhulu ekutfutfukiseni umnotfo welive kungako lenkhundla ikubone kukuhle kusebenzisana neSebenta National Institute. Indvuna yelitiko letekuvakasha nemvelo Moses Vilakati lephindze ibe lilunga lephalamende lenkhundla yaseNtondozi itsi tifundvo temakhono tingulenye indlela live lelingayisebentisa kulwa nebusweti kuphindze kutfutfuke umnotfo welive. Indvuna beyikhuluma enkhundleni yaseNtondozi ngesikhatsi kuphotfula abafundzi bemakhono lehlukene labafundze kaSebenta National Institute. Labanye bayathunga, labanye bayabata, labanye bayashisela. Lona ngimfundza sikola lobekhona, so ngiyabona lona sowesithathu lalapho sebenta asibambisa kule nkundla yakithi. Namhla laba labato thola titifiketi cishe bayefika ku-60, bangu-58 sebabonke. Labanye ke bawa ngendlela, bacishe bafaka yonke lemiphakathi, imiphakathi yalakithi ing 7 bonke laba bantu batoqeqeshwa, laba, I mean, labaqeqeshiwe bathi ke baphasile. Lokuhle kokuthi sesitibonile letintfo lebatentile, ikakhulu laba bekuthunga nabekushisela nabo bekubada. Siyabona lokho ukuthi live lingaye embili. Lokuhle ke siyatichenya ngasebenta ngoba uthatha abantu labe balapha labe bangeke bente lutho, abathathele emakhaya bagcine sebalutho. Dokotela Tibekile Manana, umphathi weSebenta National Institute, uchaza kabanti ngelihlelo lwekufundzisa labalwentako. Sicala umuntu simnake ukuthi uyalithola likhono lekubhala, lekufundza nekutibalela. Bese ke sesiyanaka kwekuthi lelikhono lelo ulisebenzisa njani ekuthenini impilo yakhe ingashintsha for the better. Angafaka njani isandla lesiyembili enthuthukweni yakhe, enthuthukweni yemango nenthuthukweni yelive. Yingakho ke sabe sesingena nasemakhonweni. Labafundzi labaphotfulako namuhla, labanye nje bafundza kona kwekuthi bacale nge-basic literacy. Nobuhle Shandu lophotfulile utsi kufundza emakhono kutayitfutfukisa kakhulu impilo yakhe. Lokule kufundzela kutfunga lengikufundzile kulesikhathi lesi kungisite kakhulu, ngoba khandza kutsi nasenkundleni sihamba siyonconkotha sifuna imali tenkundla mane, kodwa bafune le skill kwekuthi una ufundzele into umsebenzi lofuna kuwenta nyalo. Indvuna itsi lenkhundla itimisele kugcina seyisebenzisana netitolo kanye nemabhizinisi lehlukene kute imikhicito yalabafundzi itfole imakethe kute batewukhona kwakha inzuzo lebonakalako. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Ndlangamandla kunambongwa Dube eNtondozi. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza ikhutsata abalimi kutsi bakhulumisane nemiphakathi bacele kusebenzisa imihlaba lehleti kute bakhone kukhicitela live kudla lokwanele. Ikhuluma eSibani Lodge emcimbini wekuhlomelisa abalimi lowesekelwe i-National Maize Corporation kanye nelibhange eSwatini Bank ngemali lenganga 257,000 emalangeni. Indvuna ikhutsate bobabe tikhulu kutsi babambisane nebalimi. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza seyihlomelise balimi labangema-30 labakhonile kukhicita kudla lokuningi kakhulu ummbila labawuthengisele i-National Maize Corporation. Labalimi labatfole imiklomelo babuya kuto tonkhe tifundza takuleli kantsi batfole imali lesuka ku-1000 emalangeni kuya ku-30,000 emalangeni umuntfu amunye. Lo msebenzi wesekelwe libhange i-Eswatini Bank kanye ne-National Maize Corporation ngemali lengu-257,000 emalangeni. Siyabadzinga-ke nokuthi lama-farmers CEO tikhule letinombolo talaba labangenela lolu hlelo. Siyakudzinga lokho kakhulu ngoba kutawube kuyisayini yekukhombisa ukuthi kutse madvutane lendzaba yekudla sitawubate i-problem nayo. Angisho naloko ukuthi chubekani nente kucocisana phela abalimi nabo babe tikhulu lela sikhona khona minengi imihlabatsi lehleli lengasetshenziswa. Siyacela kube khona leto tingcoco, siphinde sinicelele nakubo nakuyo imiphakathi o etindlunkulu ukuthi nimane Nkosi yami nibambiseke nanicela umhlabatsi wekulima nilimela ukuthi live libe nekudla lokunengi. Siyathandaza ukuthi kube naloko kubambisana naloko kulalelana naleyo ndlebe nakwentiwa lowo msebenzi walolo hlobo lolo. Mgucisi Dlamini lokhulumele balimi ucele uhulumende ukuthi akhulise imali lathenga ngayo ummbila kubo balimi. Sitawucela litiko mane lisibukele indzaba yeprice yembila. Lithi kuyithi thuthuna bakithi sitawukhona ukuthi Lithi live lidla lesutsi nema-farmers akhone kwakha inzuzo. Indvuna ibese ikhutsata abalimi kutsi basebenzise tindlela tebuchwephesha tesimanjemanje njengoba tilimo tabo tilimala ngenca yetimo letiletfwa kugucugucuka kwesimo selitulu. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunaphathizwe Msibi kumathapha. Litiko letemphilo litsandza kwendlulisa kucolisa esiveni ngekushoda kwemitsi kanye nemaphilisi latsite etibhedlela nasemtfolamphilo yakuleli. Ngekusho kwendvuna yetemphilo Lizi Nkosi embikweni lawuthumelele betindzaba, litiko liyachubeka nekumikisa leyo mitsi lefikako etibhedlela ngesikhatsi lefika ngaso, kepha-ke ngenhlanhla lembi le mitsi ayifiki ngesikhatsi sinye yonke. Indvuna itsi lokweswelakala kwemitsi kubangwa indlela hulumende latsenga ngayo imphahla, njengobe labo labakha le mitsi abafuni kutsengisela live hulumende angakatibopheleli kutsi utobhadala kanjani. Indvuna itsi sekunemalanga vele litiko liba nayo insaya yekuphuta kubhadala imitsi, lokufaka ekhatsi imitsi yekugoma bantfwana lekubange kutsi nayo ishode futsi-ke leyo lefikako ingafiki ngesikhatsi. Indvuna itsi tonkhe tinsaya betikhona setilungisekile, ngakho-ke yonke imitfolamphilo netibhedlela titayitfola imitsi. Indvuna itsi kute nasinye sibhedlela noma umtfolamphilo wahulumende lovaliwe ngendzaba yekubabete imitsi, futsi-ke umtfolamphilo waseMangwane uyasebenta njengoba imitsi yatfunyelwa kuwo evikini leliphelile. Umphathi wemaphoyisa William Tshitibala Dlamini utsi bantfu abangetsembi muntfu ngemali yabo kodwa bahlale basola wonke umuntfu kuze batawuphepha. Dlamini ushito loku nakasukumisa liviki lekulwa nekukhwabanisa imali ngalesine. Sicubulo salonyaka sithi cabanga ungakachafati. Ngalesine kusukumiswe ngalokusemtsetfweni liviki lekucwayisa sive ngekukhwabanisa i-International Fraud Awareness Week ngephansi kwesicubulo lesithi cabanga ungakachafati, think before you click. Umphathi wamaphoyisa William Tshitibala Dlamini utsi bantfu abacaphele bangetsembi muntfu ngemali yabo. Dlamini utsi bantfu abahambisane nalesicubulo salonyaka bangamane bachafate kutebuchwephesha labatisebenzisako njengobe bangalahlekelwa imali leningi sibili. While locally from all categories, a sum of 55 million emalangeni was lost through fraud cases in the short period spanning from October 2020 to September 2021, indicating a 39% increase from the previous period. This upsurge, just as last year, is attributed to COVID-19 pandemic, which has continued to move many businesses, move business transactions towards e-commerce and online platforms, and thus creating an enabling environment for cyber fraudsters and scammers. Sihlalo wenhlangano yemabhange lapha eveni Mbali Sibanyoni utsi umkhuhlane COVID-19 uvule litfuba lekutsi kwandze butulujane ngetebuchwephesha. We would like to warn our customers to be extra cautious when doing transactions online and transacting on any other platform. The COVID-19 pandemic has perpetrated the fluctuation in financial crime trends over the past 2 years, with the human social behavior changing as well. Customers have learned and leveraged on technology to transact either for their personal consumption or for business. This has further presented criminals the opportunity to steal personal data to defraud them on these digital platforms through techniques such as phishing. Sive siceliwe ke kutsi sicaphelisise konke lokufuna imali singamane siyiphose singakancotshulisi emabhange ngekuthi lapho siyifaka khona ngabe kungiko mbamba yini. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela, titfombe titfolakala emaphoyiseni. Bantfu labangetulu kwema-50 ekhulwini labaphila nesifo sashukela abati kutsi banalesifo. Loku kuvetwe ngumcondzisi wetemphilo etiko letemphilo Dr. Vusi Magagula lebekamelele indvuna yetemphilo Lizi Nkosi ngesikhatsi kugujwa lusuku lwebantfu labaphila nalesifo lapho kuphindze kwasukumiswa khona umkhombandlela wekuvikela tifo letingatsatselwana. Lusuku lwebantfu labanesifo sashukela luyaye lugujwe njalo nati-14 enyangeni yeLweti, kodwa lakuleli liligubhe ngalesine lapho khona litiko letemphilo liphindze lasukumisa ngokusemtsetfweni umkhombandlela wekuvikela tifo letingatsatselwana. Isicubulo salonyaka sekugujwa kwelilanga lebantfu labanesifo sashukela sithi kufinyelela etinhlelweni tekunakekelwa ekwelashwa kwesifo sashukela. Indvuna yelitiko letemphilo Lizi Nkosi beyimelelwe ngumcondzisi wetempilo Dr. Vusi Magagula. A STEPS survey conducted by the ministry in 2014 revealed that more than 90% of the adult population have one or more of these five risk factors for NCDs. The survey further revealed that in Eswatini, 14% of the population were living with diabetes. And the prevalence projected to double by 2030 if more aggressive preventive measures are not taken starting today. Even more worrisome is the fact that more than 50% of people living with diabetes do not know their status. Umfundisi wetempilo enhlanganweni yakamhlabuhlangene Dr. Kevin Magadzange utsi bantfu labangema-90 ekhulwini kuleli abati kutsi baphila netifo letingatsatselwana. Sadly, about two-thirds of people living with diabetes in African countries are unaware of their condition. Even in Eswatini, about 80, I think it was 80% of the people, they are unaware that they actually have an NCD, including diabetes. Jason Martin longumuntu lomusha lonesifo sashukela utsi sambamba lesifo aneminyaka lesiphohlongo kanti manje soneminyaka lengama-27. Martin ukhutsata kutinakekela ebantwini labaphila nesifo sashukela. There are three main things that I tell anybody about my personality. The strongest points is that, one, I am a believer of God above all else. Two, I am a diabetic, and I wear that as a badge and as my stripes. And three, I am a skateboarder. Because with all three, I have been able to do things that I would not have seen possible at my young age. Indvuna yetempilo itsi sifo sashukela sehlakalo semhlaba esibeka timphilo tebantfu labasemaveni lasatfutfuka engotini. Emhlabeni wonke jikelele bantfu labangu-420 million baphila nesifo sashukela, kani lomkhombandlela wekulwa netifo letingatsatselwana kuleli utawusita kunciphisa kushona kwebantfu ngetifo letingatsatselwana ngaloku-10% ngemnyaka wa-2023 kusuka kulengama-21. Etindzabeni Eswatini TV kubika Fortune Dlangamandla, inavuma inkosi Nzinisa sezulwini. Litiko letemphilo limtsibi munye nemave emhlaba ekugubheni liviki lekulwa nekusebenziswa kabi kwemaphilisi nemithi lokubangela kutsi bese ayagwama. Lisekela lemcondziswa lobuke imithi Thuli Magagula utsi lokusebenziseka kabi kwemaphilisi kanye nemithi sekubange kutsi tifo letilapheka kamelula sale kuba lukhuni nekutsi tilapheke. Lisekela lemcondzisi walobuka imitsi etiko letemphilo Thuli Magagula utsi leli tiko kuyalikhatsata kusetjentiswa kabi kwemaphilisi kanye nemithi njengaloku kubese kuyamdulela hulumende nasetama kulapha tifo lesetigwamile. Leli zinga lekugwama kwalamagciwane ayakhombisa ukuthi le mithi lesinayo livele likhona kuwathenga akasakhoni ukwelapha letifo besikhona kutilapha kadzeni, kufana bo-TB, bo-pneumonia, tifo nje betilapheka. Angisho-ke ukuthi lokhu sikutfoliswe ukuthi ema-laboratories ethu asayakhona ukuthi ateste, asithestele ingati yemuntu ukuthi lapho angena esibhedlela sikhone ukuthatha leyo ngati, sikhone kuhlola ukuthi leli philisi ngiliphi, sifo sini, futhi ngiliphi liphilisi leselingalungela lo sifo sakhe. Sitokhulumisa tindzaba tekusetshenziswa kahle kwemaphilisi ethu lesiye siwabite kuthi amaphilisi, lamaphilisi ngilangama-antimicrobials, lahlanganisa amaphilisi ekusetshenziswa etifeni leto letilethe ngemagciwane. Kubonakele ukuthi amaphilisi lawa asanekugwama, ngakho-ke sitokhutsatana lokuthi asiwasebenzise kahle. Nesive nje sikhutsatele ukuthi sikhumbutane lokuthi asiwasebenzise kahle, ikakhulukati ekutheni lapho uwathola khona wathole phela ngekuthi ubhalelwe ngudokotela noma nesi. Lamanye ematiko ahulumende labe mdzimunye ekugubheni leli viki lokungasetshenziswa kabi kwemithi kanye nemaphilisi ngulelo letekulima kanye nelemcebo waphansi nemandla kanye nalabatsengisa imithi nemaphilisi nabo bawungenele lo mhlangano. Ngetindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla, inavuma inkosi Ndzinisa sikumathapha. Ngwane lomuhle kulesikhathi sitawuthatha likhefu, nasibuya tindzaba tiyachubeka. After a hard year, we've got the Christmas you deserve with incredible savings, like Sunlight dishwashing liquid refill for just $19.99 and Lifebuoy soap. Buy any three for only 27 emalangeni. Plus, every day we're giving Lucky Spar Rewards customers their shopping for free. Merry Christmas from all of us at Spar. Christmas, you get extra value only at Lewis. Reward yourself this season with the Hisense 40-inch smart LED TV for only $503 per month. And get into the festive spirit with the LG 4.2 channel component system for only $764 per month. Remember, we offer 24 months to pay, no deposit option. And we deliver same day, only at Lewis. Ngwane lomuhle solo uthamele wona umsakazo wetithombe eSwatini TV, sitawuchubeka nato tindzaba. Njengoba uhulumende asasokumisela uhlelo lwekuthi lusito lwakhe lutholakale ngabongcondvomshina, litiko letemabhizinisi nekuthengiselana selisukumile lafundzisa labo labatimele lababhalisa tinkampani consultants ngekusebenzisa tebuchwephesha ukubhalisa tinkampani. Umphathi wetemabhizinisi kuleli tiko Sonto Hlophe utsi loku kunemthelela lomuhle lokutawuba nawo ekwenteni ibhizinisi kube ngcono eveni. Uhlelo lwethu lwanamuhla lubuka ukuthi sivuselele i-Trading and Liquor License Online Application, lokuyi-platform leya-launchwa nga-2018, kwase ngekuhamba kwesikhathi seyibonakala ngathi iyehla lizinga lekusebenziseka kuma-clients ethu. So nasibuka lesimo lesibhekene naso sabo COVID-19, siyasibona lesidingo sekuthi kufuneka sichubeke sina lesimo lesikiso lesibita ukuthi sihle silimitha ema movements, kube nabo lockdown. So lokwenta lama kodwa ibhizinisi yethu kufanele ibe ichubeka. So ukuze ikhona kuchubeka ibhizinisi yethu, sesibuke indlela ukuthi cha, nasingavusa lo hlelo lwethu lwani lesilivusako namuhla, kutawukhona lokuthi ema clients ethu noma lawo makhasimende ethu akhona kwenta umsebenzi wabo angasemakhaya, eteseketa elitiko letemabhizinisi sekatawuthola lokho latawuthola njengema license, lokunye akhona kwenta angale ngasemakhaya ngesikhathi sakhe, asave isikhathi sekuhamba, asave nemali, ende kahle ngendlela lemlungelako naye. Umphathi wesifundza saseLibonjeni Themba Msibi utsi sifundza sisemkhankasweni wekucinisa tinhlelo tebantfwana letitawubafundzisa kabanti ngeligciwane HIV ne-AIDS. Msibi ukhulume loku ngemva kwekutsi bayinhlangano yakaNature bavete kutsi lucwaningo lwabo luvete kutsi tikhula ngelizinga lelisetulu tinombolo tebantfwana labangemafomfatane labatholakala bane-HIV kulesifundza saseLibonjeni. Inhlangano yakaNature ivete kwekutsi lucwaningo labalentile liveta kukhula kwetinombolo tebantfwana bemantfombatane labatfolakala baneligciwane le-HIV AIDS esifundzeni saseLibonjeni. Umphathi sifundza eLibonjeni Themba Msibi utsi sifundza saseLibonjeni sisemkhankasweni wekucinisa tinhlelo. Letitawufundzisa abantfwana kabanti nge-HIV, kantsi nabo bobabe angeke bavalelwe ngaphandle njengoba kumele bacondze kwekutsi kumele babavikele bantfwana. Enhlitiyweni tethu bese sijikise ingcondo sibuke ka-COVID-19, kwase kuyakhohlakala lokuthi noma ngilawuthi kwase kuhambeleka kancane lokhu kwe-HIV and AIDS. Nasi lesifo lolubhubhane lebesicabanga ukuthi seluyasiyekela seluveta inhloko ngala ngakithi. Tinhlelo, dzadzewethu, nangekukhuluma nebesilisa, emadvodza nebafana, singachubeka nekuyala nekucela ukuthi asingabi lizambane lelibolile eveni, asifane sitekhute. Uthatha umntwana umfanise newakho umntwana. Ekhuda-ke nathi sisifundza sitatibheka tinhlelo ukuthi bakaNERSA nabo bakamhlabuhlangene laba basitako. Ngicelile nje ukuthi sike sibonane nalona waka UNAIDS, sibone ukuthi singasitwa njani ukuthi kube netinhlelo letiphindze ticalela phasi kakhulu la esifundzeni, bangenelwe vele lapha etikolweni kubuyisa similo lesingiso nekuthi bativikele bantwana kusenteka ukuthi ngendlela tsite batikhandza sebalele. Ngekusho kwembiko welucwaningo lolwentiwe betemphilo, tintsatfu tinkhundla letihamba embili ngebantfu labatfolakala bane-HIV esifundzeni saseLubonjeni. Lena inkhundla yaseLugongolweni, Dvokodvweni kanye nenkhundla yaseSiphofaneni. Letinye tetitfombe titsetfwe ekhasini langcondvomshina. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa, titfombe nguThemba Shabangu yesiteki. Kuletibuya ngaphandle, somiso solo sihlasele eveni laseKenya ngoba kubonakala kwangathi bantfu labatigidzi nengcenye 2.4 million, ikakhulu bafuyi nebalimi, angeke bakhone ukuthola kudla uma ngabe timvula tisolo tingabonakali. Timvula solo atini eveni laseKenya kusukela ngenyanga yeNyoni kulomnyaka. Timvula letihlako tingephansi kwalokulinganiselwa e-30%, 30%. Imfuyo ilamba ize ife ngesizatfu sokuba bete lengakudla nalengakunatsa. Munye webafuyi uthi sewufelwe nguhafu wetinkhomo takhe, kantsi leto lesetisele tiphelelwa ngemandla. Uthi kute nalofuna kutitsenga futhi nentsengo yato seyehle kusukela ku-357 wamadola aseMelika kantsi nyalo setingu-45 wamadola aseMelika. Sifundza seBritish Columbia eveni leCanada sesimemetele simo lesiphuthumako kulandzela kutsi kusolakale kutsi tinombolo tebantfu labashonako ngesizatfu setimvula letinemandla, ema-floods, titawunyuka nakubukwa emandla ato letimvula. Kwanyalo kuseshone munye umuntfu kantsi labatsatfu balahlekile. Umphathi walesifundza John Horgan uthi le ndlela simo singayo babhekile kutsi kutfolakale labaningi sebashonile emalangeni letako. Gilbert Dragon, lekusolakala kutsi uyambandzakanyeka ekubulaweni kwamengameli welive leHaiti Jovenel Moise, sowushoniwe kantsi ubulewe ngumkhuhlane i-COVID-19. Mengameli Moise wangenelwa tigebengu ngenyanga yaKholwane endlini yakhe, tafike tambulala. Umbiko uthi Gilbert ushone endleleni leya esibhedlela. Etindzabeni kubuya Lungelele Magagula, titfombe tfolakala France 24 naka DW. Ngwane lomuhle, kulesikhathi sitawemukela umbiko wetimali. Standard Bank. It can be. Ngwane lomuhle, kulesikhathi sitawungena kito temidlalo. Indvuna yetemidlalo Harris Bulunga ikhutsata abaphathi betemidlalo ukuthi bahambise embili inhlalakahle yebadlali ngetulu kweyabo. Bulunga bekakhuluma emhlanganweni wemalunga enhlangano yemidlalo yema-Zone 5 lobanjelwe kuleli lotawutsatsa emalanga lamabili. Emalunga enhlangano ledlalisa imidlalo entasi esifundza se-Afrika leyatiwa nge-Zone 5 abambe umhlangano lapha ekhaya eSwatini. Avula ngakusemthethweni indvuna yetemidlalo lapha ekhaya Evan Harris Matsebulunga. Uvetile ukuthi baphatsi betemidlalo kucela bahambise phambili tidzingo tebadlali kunetidzingo tabo. Lesotho has worked diligently under an extremely challenging environment to prepare for the Games. Let us therefore use this opportunity to make a bold statement that sport can indeed unite people, stimulate regional integration, and ensure that these games provide the much needed exposure to our development athletes and serve as a stepping stone towards greatness. Sihlalo wale midlalo-ke Moretsi Mokgosi uvetile ukuthi le midlalo le iyimidlalo-ke leyakha noma lendvulela yona imidlalo ema-Olympics letaba khona nga-2024 eveni lase-Paris. What inspires us amid all these seemingly unsurmountable challenges is the desire to pave way for our young people to pursue their dreams and explore opportunities despite the formidable challenges. Our relevance and determination will indeed be measured against the number of lives and livelihoods we've changed through sport. Our decisions to transform sport should never always be based on the financial affordability or liquidity. Rather, our decisions must be based on our ability to plan in advance and our resolve and determination to create by investing in our youth. Lo mhlangano lo obanjelwe khona lapha ekhaya eSwatini utawuthatha emalanga lamabili, kantsi lokutawukhulunywa kakhulu kuthuthukisa yona imidlalo yema-Zone 5 lokutawufaka ikhasi nayo imidlalo letawubanjelwa eveni laseLesotho. Lobekela umsakato eSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini naphathizwe Msibi eSibayeni Lodge kuMatsapha. Lokhulumela abaphathi belicembu leVovovo Nomfundo Nhlengethwa uthi licembu leVovovo lisukumisa umkhankaso wokubhaliswa kwebulunga kwebalandzeli emitameni yekuthola ukuthi bangakhi balandzeli baleli cembu kude kuphindze kungeteke netinombolo tabo. Nhlengethwa uvete lokhu nakakhulumisana netinsatseli talomsakato eMbabane. Emavikini lamabili endlulile licembu leVovovo lethula buholi lobusha baleli cembu lokufaka ekhatsi lowakwaphatsa licembu leManzini Wanderers Mehluli Nhlengethwa njengemphathi lomusha waleli cembu. Emitameni yekukhulisa tinombolo tebalandzeli leli cembu selisukumise umkhankaso wokubhalisela bulunga bebalandzeli. Nomfundo Nhlengethwa lokhulumela abaphasi baleli cembu uthi lokhu kutawusita kwati ukuthi leli cembu linebalandzeli labanganani. Sifuna kwati ukuthi ama-fans ethu angakhi, sitaba nawo nema-prizes maybe siwinise ama-fans, so funa sathi ukuthi ama-fans ethu lesinawo angaka. Masenta tintfo sentele tukwabo and sibe nayo yonke i-information yomuntfu loyi-fan yeVovovo ukuthi sitowati ukuthi bani uhlalaphi, maybe kutawenteka sibe nabo-free transport because ama-supporters ethu ukuze azisapothe funa kube khona lesibanika kona. For now mawenta i-membership card utfola i-t-shirt yamahhala. Licembu leVovovo lenyukele esigabeni saka-Premier League eminyakeni lelisetulu webhola kantsi emidlalweni lemibili udlalile linamaphuzu lamane. Lobikela umsakato eSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini naphathizwe Msibi eMbabane. Inhlangano leyengamele umdlalo we-rugby emhlabeni seyimise umcondzisi wemdlalo we-rugby waseNingizimu Afrika Rassie Erasmus kusebentela i-rugby ngetinsolo tekwetfuka nompempe. Le nhlangano ithi Erasmus utawuma tinyanga letimbili ukusebenta emdlalweni we-rugby. Likhetho lesive laseNingizimu Afrika ngomnyaka wa-2019 laphakamisa indzebe yemhlaba umdlalo we-rugby lapho khona beliceceshwa nguRassie Erasmus. Ngemuva kokuphakamisa yona indzebe yemhlaba, Erasmus wabeka njengemcondzisi wemdlalo we-rugby wakhona eNingizimu Afrika. Inhlangano lengamele umdlalo we-rugby emhlabeni seyimemetele ukuthi Rassie Erasmus sewumisile kusebenta emdlalweni we-rugby tinyanga letimbili ngetinsolo tekwetfuka nompembe. Erasmus kuthiwa wakwenta lokhu nalikhethelo laseNingizimu Afrika litholana nelikhethelo laseBrithani kanye ne-Irish Lion ngenyanga yakholwane kulomnyaka losetulu. Licembu leBayern Munich eseveni laseJalimane lihlaselwe ngumkhuhlane we-COVID-19 lapho khona kutholakele umdlali Josip Stanisic kanye netisebenti letimbili taleli cembu kutsi tinemkhuhlane we-COVID-19. Stanisic lwajovela lo mkhuhlane utholakele kutsi unawo lo mkhuhlane nakabuya kodlalela ikhethelo lakubo laseCroatia lapho khona lincobe nalidlala neRussia ngelisontfo leliphelile. Umbiko lokhokho licembu lakhe leBayern Munich uthi yena Stanisic awukamcindzeteli lo mkhuhlane njengoba wajova kwanyalo usesimeni lesikahle. Letindzaba taStanisic tivela ngemuva kokuthi Joshua Kimmich lwaphumela ebaleni kutsi akajovi aphume endzaweni yakhe yekugcinwa pheceleti quarantine kanye na Choupo-Moting, Serge Gnabry kanye na Jamal Musiala. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini na Phathizwe Msibi kazi sithombe kuchamuka ka-DW, France 24 kanye na VOA. Tingakongwane lebengikuphathele tona singade phethi sitawubuka futhi tihloko tato lethambe embili. Indlu yetimphunga seyiphasise umtsetfo losakhankanywa lobukete tindiza kuleli wemnyaka wa-2019 i-Civil Aviation Bill. Indvuna yetemcebo waphansi nemandla seyisukumise libandla lelitawucinisekisa kutsi emanti atfolakala ngekulingana emaveni lamatsatfu. Indvuna yelitiko letekulima seyemukele tigulumba letingama-64 letinikelwe live leJapan. Ngaletongwane tiyaguca tensimbi yesikhombisa kutawulandzela simo selitulu busuku abebuhle nisale kahle. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.